silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Qaqortunik kiatillit UB-83 Upernavimminngaanneersut unammilerpaat, uani unamminermi tungujortunik kiateqarlutik unammissamaartut UB-68 Uummannaminngaanneersoq. UB-68-imut una unammineq pingaarutilerujussuuvoq. Finalimut angussinnaanissamut periarfissat eqqarsaatigalugit. UB-83-ip finale angusinnaajunnaarpaa. Uanili unamminermi UB-68 pingasunik pointinnassinnaaguni finalimut angussinnaanissaminut periarfissaq pigissavaa. Taavalu aqagu unamminissat taamaasippat pissanganartorujussuarmik inissittussaapput. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut UB-68 aamma I-69 imminnut unammisussaapput. UB-68 I-69-imut aqagu ajugaasinnaavoq, pinngitsoorani tassani ajugaasariaqarpoq. Ajugaaguni taava finalimut angunnissaminut periarfissagissaalissaaq, pinngitsooranili arfininngorpat aamma ajugaasariaqarluni. Arfininngorpat UB-68 Nagdlunguamut unammissaaq. Tassani ajugaanissaminut periarfissaqarluarpoq. Taamaattumik uuma unamminerup qanoq naammassiumaarnera eqqarsaatigalugu unammersuarnerni inissinniunnerit qulliit eqqarsaatigalugit pissanganartumik inissittoqanngujoorpoq. Iligiit pingasut timersoqatigiiffik I-69 aamma Nuuk maannamut tassa finalimut angussinnaanissaminut periarfissaqarput, sulili UB-68-ip finalimi inissaannik I-69 unammillersinnaavaa. UB-68 Nuummut ajorsareerpoq. Taamaasillunilu Nuuk finalimi inissaanik arsaarsinnaajunnaarlugu. Taava tassa unammisussat aajuku atii UB-68-iminngaanneersoq ippassaq arsarnermi pingaarutilipilorujussuarmik inissisimasoq Karoline Malakiassen B-67-imut unamminermi pingaarutilipilorujussuarmik inissisimasoq aammalu tamaviaarluarluni akiulluataaqisoq Arnarissaq Møller. Målimiittuat Karla Jakobsen aamma ajunngivissumik arsaqattaarpoq. Avalassimasut allat tassaapput Fritza Løvstrøm, Panu Piip Grønvold, Laila Kruse, Anne Birthe Knudsen, Evita Grønvold aamma ajunngivissumik arsaqattaarpoq. Maren Carlsen aammalu tikeraavattut taasinnaasarput Ivana Lund Mølgaard, Hanne Mathiassen, kiisalu aamma Christina V. Lange aamma Nuummi najugalik UB-68-imut ukioq manna unammeqataavoq. Taava UB-83. Målimiittuat Maren Eliassen aamma ajunngivissumik arsaqattaarpoq. Isabella Krem, Evita Olsvig aamma arsarluartarpoq. Taavalu Anne Maria Carlsen, taavalu isiginnaartunit nuannarinnitserpassuaqalereersoq arsalerillammak Inger Thomassen, Nuka Maren Christiansen, Louise Petersen, Anne Kleemann, Nanna Broberg, aamma Anne Louise L. Christiansen, kiisalu aamma Sofia Johnsen Petersen aamma isaatitsillualaavissulersoq. Takussavarput uani unamminermi isertitseriarnissaminut periarfissarsissaguni tamanna qanoq atorluartigiumaarneraa. Sungiusaassorivaat Peter Carlsen aammalu Julia Carlsen timersoqatigiiffimmi UB-83-imi siornatigut nammineq unammisartooreerluni maanna holdlederitut inissisimasoq aqutseqataavoq ungataatungaaningaanniit. Uani unamminermi dommeriusussat aamma puigussanngilagut, Paul Olsen aamma Jens Peter Olsen dommeriussapput. Taavalu ungataatungaani nakkutilliisoq tassaassalluni Manasse Geisler. Tassa Paul Olsenip seeqquni ippigillattaagamiuk periarfissaavoq seeqquni ippigiinnassappagu inissisimaffimmik paarlaatilaartutut kangaatungaani nakkutilliisutut inissilluni taamatut nikeriataarsinnaapput. Tassa unammisut aallartinnissaminnut makitsisinneqarnissaat maanna utaqqisaaginnalerpoq. Dommerit siggeriarpata makitsineq naammassiniarneqartussaassaaq. Tassa Julia Carlsenip oqaluttuarnera malillugu iligiinnaat pingaarutilittut inissisimasinnaagaluit arlallit maanna arnat inersimasut pissartanngorniunneranni Upernavimminngaanniit peqataasinnaagaluit peqataasinnaanatik nalunaarnerat ugguatigineqarpoq kisianni aamma namminneq taamatut aalajangersinnaanerat ataqqillugu eqqaasitsissutigivaa. Taava tassa makitsisoqarnissaa maannakkut utaqqisaaginnalerpoq. Nummer 10, Maren L. Carlsen. Nummer 11, Patrick Mathiassen. UB-68-ermiut nilliaqatigiissillutik uuma pisigisatta ungataatuinnguani piareersarput, taamaattorli anføreriat Karoline Malakiassen maannakkut makitsiartorpoq, taamatuttaarlu Isabella Grim UB-83-ip anføreria aamma makitsiartoqataavoq. Taava toqqarsinnaavaat inissisimaffik sorleq aallartiffigerusunnerlugu imaluunniit arsamik aallartitseqqaartuuneq. Nummer 3, Isabella Grim. Nummer 7, Nanna Broberg. Nummer 6, Evita Olsvig. Nummer 7, Anne Maria Carlsen. Nummer 8, Haali aatsaannguaq unammisuninngaanniit nippassimaartinneqariaannaavoq ingammik inuit ataatsiarsaq tigugaangagu. Aap, nummer 8-mi kiatsilik UB-83-iminngaanneersoq Inger Thomassen arsamik tigusigaangat. Aajukualu UB-68-ermiut imminnut sukasarlutik nilliaqatigiinnissaminnut piareertut. Anne Kleemann. Sungiusaasoraarlu Peter Carlsen, Maria Julia Carlsen. Unammissuarsi. Imminnut utaqqisaqattaapput, kikkumiungaarukua nilliaqqaarniartut. Ima piareersarpallaarsimanngillat aallaqqaataasiornissaminnut. Aap, UB-83-ip isersimaqqaartartui massakkut isersimaqqaarput, aallartikkamilli taakkupajaat isersimaqqaartarnikuupput. Kisianni UB-68-ip isersimaqqaartartui nikissimapput aallarteqqaarnerminninngaanniit maannakkumut. Suu, Christina V. Lange isersimaqqaartunut ilaanni ajoraluarami naak aamma arsarluaqattaaraluarluni. Evita Grønvold aallarteqqaartunut ilaasaraluarpoq UB-68-ermiuni. UB-83-ip taanna atullattaavaa arsaq kivillugu siumut. Suu. Arpatasseeriarneq. Ivana Lund Mølgaard periarfissarsiorpoq, arsarli tallimik attorneqarsimasoq dommeri Paul Olsen naliliivoq. Taanna unioqqutitsinernut nalunaarsorneqartunik ilanngunneqanngilaq. Imaluunniit aap, soorunami pinngitsoorani ilaasussaavoq. Tassa aamma una eqqaarusinnalaarsinnaavoq. Taamannak inunnik ataasiakkaanik isumalluuteqapajaarluni arsartarneq illuanik akeqqaninngaanniit sillimaffigineqarnerulernermik kinguneqarsinnaammat. Imaassinnaasoq aamma UB-68-ip immikkut maluginialaarsimasinnaassagaat Inger Thomassenip qanoq iliminut sunniuteqartartigisimanera. aaqqissisimakannersumik una unammineq aallartippaa taama UB-68 maannamut minutsit ataasiunngitsup iluani arlaleriarlutik tunniussinerliornerit pisarpaat. Uunga unamminermut iserniaqqaalaarniarpasipput Karoline Malakiassen aamma iliminik toqaarsinani taamaattorli UB-83-ermiut arsaq anisimmassuk sinaatungaaninngaanniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Inissisimanermi kukkusoqarsimammat UB-83-ip måliisa saavaninngaanniit arsamik aallartitsisoqartussanngorpoq. Målimiittuusup. Suu. Maren Eliassenip Karoline Malakiassenip periarfissarsiuleraluarnera akornuserluarpaa. Suu. Målmandilluartorujussuusarpoq. Takussavarput uani unamminermi qanoq qanitsigalugu Inger Thomassen UB-68-iminngaanniit paraneqarumaarnersoq imaluunniit qanoq inissaqartinnitsinneqarumaarnersoq, inissaqarluarluni arsaq aallarukkaangamiuk. Aajanaasiit. Aajanaasiit sisutaasinnaasunik. Ala. Tuningajaavippa. Arsaq aasiit attuallammagu. Suu. Susoqaleroq inuinilliaq nippakkamik. Suu. Aamma illuatungaani Arnerissumik Møllerip taamatut sukkasuumik saassussipilerneq ilisarnaatini ulorianissutigalugu aallarussisileraluarpoq. Taamatut aallarussinermi immaqa ilaasunik ingiaqateqarluni tunioraateqateqarsinnaagaluaruni iluaqutigisorujussuugaluarpaat aamma UB-68-ermiut. Kivillugu siumut tunniuteriarniarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Sinaatungaaninngaanniit UB-68 arsamik aallartitsivoq. Arnarissuk seeqquni ippigilaarpaa aamma ippassaq unamminerup. Suu. Naammassilernerani anigallarluni seeqquminut illersuutini peerlugu aniaarnikuuvoq unammineq suli naammassinngitsoq. Kisianni tassa seeqqumigut ippigisaqartarami aamma takuneqarsinnaassagunarsivoq seeqqumigut sukarut atorpaa. Assa ila. Isigiinnarlugu ajornanngippasittooraasarput. Suu. Taamatut suliarineqartut kisianni nammineerluni iliuuseqassatilluni. Arpariagassi eqqarsaataajunngitsorujussuugaluarpoq Inger Thomassenip. Arnarissuk Møller. Tunuaniinnaq tuppaa kisianni aamma fordelersimavaa ila. Dommeri siggassagunarsivoq imaluunniit. Qaangiuminaappasinnermut. Eqqissiilluni. Ais. Illalaannginnartalernikuuvoq. Assit nammineq assit nammineq oqaluttuarniarlutik. Isumaa ajunngikkaluarpoq. Aap. Eqqorlugu inuttaa tunniussimasuuguniuk talerpiata tungaani periarfissamik tunisissimassagaluarpoq. Tine P. Grønvold periarfissarsiorpoq. Ai, periarfissaq. Ai, måli uniulaalaannguarlugit Sofia Johnsen Petersen. Ippassaq taamannak periarfissaqattaarnera iluatseqattaarpoq, massakkut takoqqipparput qanoq periarfissarsiullaqqittigisoq. UB-68 imminut sukaammisartariaqarpoq finalimut una periarfissarsinissaminut inississinnaanini. Tuummiinnarniassagunik. Ilaannikkut aamma immaqa soorlu uani sukkavallaamik siumut saassussiniarsarineq arsamik annaasaqarnermik kinguneqartarpoq, holdi tamarmik aamma taanna atoriataarsinnaasarpaat. Arsap naqqaninngaanniit aallartissinnarlugu tunioraaterujooqqaarlugu pilersaarusiukkami sananeq ilaannikkut imminut akilersinnaaneruleriasaartarpoq. Nikuissimapput 5 metereqqeqqinnaannguaq. Tormerialloqarpoq. Aap. Taakkununnga puuteqqinnaarluni. Ai. Ai. Målmandilluartaqisut. Olsvig. Suu. Isertitseriarnissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Målmandilluaqattarami aamma UB-68 målmandiat. UB-68-iminngaanniit Evita Grønvold. Periarfissarsileraluarpoq. Ai. Bravo. Hanne Mathiassen. Tallaminik attungajavippaa. Uani unamminermi sunniuteqarnerusutut iligiit arlaannik suli inissittoqavinngilaq. Unamminermi tigusinniupput isaasalerlugu. Aamma malugivara Inga Thomassenip unamminermi siullermut marlunnut sanilliullugu saassussinialeraangamik inissisimasarfia allanngorsimarpasilaartoq, tunuartipalluttartoq unamminermi siullermut takusarparput, kisiannili maannakkut UB-83 saassussiniassatillugu Inga Thomassen siuarsimanerulaartunut ilaasalersimasoq maluginiarnarpoq. Tamuaa ippassaq B-67-imut unamminermi UB-68-ip nukipparujussuit atornikuuaa una isertitsigaluarput periarfissaq. UB-68-ip ippassaq nukipparujussuit B-67-imut unamminermi atornikuuai. Unammineq aatsaat naammassiartulersoq UB-68-ip ajugaanissani aatsaat qalliartornikuuaa nukipparujussuit atoqqaarlugit, taamaattumik tamanna timikkut ullumikkut malugineqarsimassappat tupinnarpallaanngilaq. Ilaana, suu. Immaqa una timi qasukkartinniarnera minutsit arlalialuit suli UB-68-ip atoqqaalaarallassavaa. Arsaq anivoq. Sinaatungaaninngaanniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Ilimagikannerulaarukku uani unamminermi UB-68 unamminermi aqutsisuunerusutut inissisimajumaarnissaa, kisianni UB-qataasa 83-imi normutallit unammillerluartorujussuuaa. Karoline Malakiassenimut una inissisimalluarpoq. Isimmitsillaqqikkami. Aajuna tikissimaneqartinnani taama isimmitseriarnissamut inissaqartigitilluni Karoline Malakiassenip målittoqarluarlugit. Isimmitsisarnera aatsaat takuneqalinngilaq. UB-68-ikkut aamma taanna qiimmaallaatingaatsiarsinnaavaat. Assersuinermi eqqumanngittuiallanneq, målinut assigiinngittuiallanneq, UB-83-ermiut akisunaarpaat. Assorujuk nuannarineqartarpoq arsamik tigusisoq. Annikitsunnguatut isikkullu kisianni imaaliallaannagassaanngitsut naammassisaramik. Ala. Suu, Christine ippassaq aamma periarfissarpaalussuarnik pissarseqattaarpoq. Aajuna. Inissillaqqittagami. Isimmeriarnissaanut inissilluinngitsuulaaginnarami. Nikerarunnaaminngamik. Suu. Arsaqaratik tunisassanngorsinnaanermut periarfissarsiorneq. Allatut ajornartumik aatsaannguaq arsaq kiviinnartariaqaleramiuk tunisassanngorlumik nikerartuerummat. Tassa taanna nunatsinni ippassaq eqqartukkat nunatsinni unammersuartariaatsip immaqa taama ajoqutiginngikkaluarlugu ajoqutigisinnaasaa ullut tulleriisillugit ullut tallimat arfinillu unammersuartarnerup ingerlasarnera. Taamatut nukinnik atuarfiutigisaq. Aamma soorlu periarfissaqarneq ajorput arsartut unammisassatik aallaavigalugit sungiusarsinnaanermut. Nunani allani soorlu sapaatip akunnikkaartumi immaqa unammigunik, sapaatip akunnerani tassani unammiffiusussami taktikkertarsimasussaapput pinngitsooratik taakkununnga unamminissaminnik piareersarlutik. Minutsit qulingajaat siulliit ingerlareerput. UB-68-ip maannamut isertitatugaa Karoline Malakiassenimit isertinneqarpoq. Assersuinermi eqqumaffigineqanngitsuugallakkami tassa tamanna isertitsineranut kinguneqarpoq. Hanne Mathiassen. Arit. UB-68. Maren Eliassen. Aninngornerup. Team timeout UB-68-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Atuuttusariartigu immaqa Karoline Malakiasseniunerussaaq uani team timeouternermi oqaaseqartoq. Ai, aamma. Maani isoriaatsi. Toqqissilluta. Aamma saattoqqaarta. Ulapinnguamut. Ulapeqatigiinnaleratsigit puigortaannalerlugu inissinnissarput saavani ingerlaannaq marluk ingerlasaalaarsimagutsigu qeqqani sinaani oqartuaannassapput. Qulaanut taqqimaariarluni nueriataarluni insuutaat periarfissaassapput. Aamma presseramitigu sapinngisamik saavaniit ornittassuatigut ikioriartarluta, intooriartarluta. Akiaq tunuaniittussanngilaq taavalu ataaseq, inuk ataaseq tunuaniittuaannassaaq. Arlaat siuariasaassapput taava ataaseq. Eqqissimilaarlugu massakkut. Suu taanna eqqarsarluarnerulluni arsarnissami taanna immaqa taamatut naalisarsinnaavarput Marco Leibartip arsartunut oqaatigisaa. Taavalu arsarfiup sanimut silissusaa taanna atorluarnerullugu arsarnissaq eqqartorpaat. Tassa arsamik paarsinermi ilaatigut siuarniinnaqinani tunuata tungaani aamma tunioraaterusartoqarsinnaasarpoq. Arsarnerup. Karoline Møller Kielsen. Målimiittoq tikiluaqutigivissortarpaat. Suu, ilaa. Marianne Eliassen. Ungasiani taamatut isimminneqartut målmandip akkorluivallassappagu arsaq periarfissarsinermik kinguneqarsinnaavoq. Suu. Kisianni aatsaannguaq sakkortusariaqartoq arsaq kisianni. Isimminneqartuminngaanniit sakkortunerusariaqarpoq ajornartorsiutaanerussaguni målimiittumut misilittagaqareersumut. Kakkaak ungasiani tunniussigaangamik toqqarluataaqalugit. Christina V. Lange siumut Panu P. Grønvoldimut. Christina aamma assut iluaqutaasarpoq. Karoline Møller Kielsen, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Arsap peeriarniarnerani Inger Thomassenip arsaq unioramiuk taamaasilluni Karoline Møller Kielsenimut periarfissaq ajornanngissiallattorujussuulluni. Ala. Tassa UB-68-ip målimiittua Karla Jakobsen suliassarpassuaqanngikkaluarluni uani unamminermi, taamaattoq piareersimaannaavittariaqarpoq UB-83-iminngaanneersoq arsartut arlallit. Isimmitsillaqqikkamik målit qanillivinngikkaluarlugit, målit toqqaarlugit arlaleriarlutik unamminermi minutsit 12 siulliit ingerlareerneranni siumut isimmitsisarput. UB-68-ip unioqqutitsinerisa nalunaarsorneqartut pingajuat aatsaaginnarpivoq. Panu P. Grønvold, Arnarissaq Møllerimut tunniullugu. Aamma nalunarpoq. Suu. UB-83-ermiut qasoqqasutut. Suu. Maannakkut pissusaasigut nalunarpoq qasulerneq malugeqqagaat. Unamminerit annerusumik aqqusaartornikuunagit unammersuarnissat sioqqullugit. Unamminerit pingajuat ullut pingasut tulleriissiinnarlugit soorunami timikkut. Suu. Malunnangaatsiassagami. Karoline Malakiassen periarfissarsiorpoq. Aana Inga Thomassenip ungasianinngaanniit isertitseriarnera Panu P. Grønvoldip attoqqallattasikkaluarpaa. Attoqqasikkaluarpaa, hjørniunnguatsiaraluarpoq. Evita Grønvold periarfissarsiorpoq, Hanne Mathiassen. Ai, ala. Teqeqquani illi UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfinillit sekundillu 21 amigaataapput muminnissamut. UB-83 ataatsimik isertitsissappat UB-68 pissangaammartinneqariaannaavoq. Soo. Uani unamminermi imatut aqutserujussuartutut inissisimanngilaq kisiannili arsamik tigumminninnerulluni. Kisianni imatut arsamik tigumminninnerit 80-90 procentia taanna qanillinngivillugu taamaattorli arsamik tigumminninnerullutik UB-68-ermiut inissisimapput. Ivana Lund Mølgaard ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Ai. Kenneth Grønvold isertitsivoq. Målmandip siuaqqalaarnera. Suu aamma team timeout UB-83-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Målimiittuusup siumuamiuk aatsaannguaq arsaq sapagikkamiuk taamaattumik tunniussimassaarpuni. Taanna aaqqinniarsarilaartigu arsaq tigullugu nikeralaartak. Ila, tigeqqilaarluni. Ja. Taava matunniarnitsaa taakku måleriartut atsipallattarnitsaa taakku kingusinnaartigilaartaqattaarpara. Aaqqilaartigu taanna. Nipeqanngilaarluta. Ila. Ila, aap, aap, aap. Ila, aap, aap, aap. Aap, aap. Taanna, måleriartut atsipallattarnitsaa atserlugu. Aaqqinniarsarilaartigu tamatta. Ikioqatigiikkitta, ikioqatigiittaqattaarput immaqa. Suu taanna paasinartorujussuuvoq Peter Carlsenip oqaatigisaa, ila tunisassaarutaqattaaramik. Arsamik tigumminngitsut nikeqannginnerat pissutaalluni taamaattumik arsamik ingerlatsileraluarneq ilaatigut sivikinaarneqartarpoq. Tunisassanngorluni piariiaartoqannginnera pissutigalugu. Aap, aamma uani immaqa UB-68-ip 83-inngaanniit taamannak siuaqqalereersigaluni nukinnik sipaariartualaarnermut misiligaanermut atuuffigitarrassinnaagaluarpaa assersuutigiinnarlugu immaqa Arnarissoq seeqqumigut ippigisaqasoq. Sipaangajanneqarsinnaagaluarpoq soorlu tamakkua unamminermut immaqa aqagu pingaaruteqarluarsinnaaqisumut nukissanik katersiffittut atorlugu. Kisianni assut Karoline Malakiassen qasujaassutsikkut piareersarluarsimavoq minutserparujussuit unammisaqattaarnerit aallartimmatali isersimasaqattaarpoq aamma maluginiarnarpoq. Isikkamik arsaalluni sungiusarnissap avataatigut Uummannami arpallutik qasujaallisarnissaminnut ilaminik kajumissaariuartutut inissisimannguatsiarami iligiinni qitiusorujussuuvoq aammami sungiusaasutut inissisimannguatsiarpoq. Taamaalillutillu iligiinni qitiulluinnaqqissaarpoq. Minutsit sisamat sekundit 45 qaangiuppata muminnissaq sioqqullugu arsaannissamut piffissaliunneqartoq naammassissaaq. Ai. Unitsinnerliuallakkamiuk. Suu. Taamaasilluni immaqa periarfissarsiorniarneq arsaq univissimanngilaq, taamaattumik arsaq sinaatungaaninngaanniit aallartinneqartigani uninngaqqissaartussaagami, taamaattumik tamanna pisimanngippat unammisaat aallartissanngortinneqartussaapput. Christina V. Lange periarfissarsiorpoq. Teqeqquaninngaanniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit sisamat sekundillu 12 amigaataapput. Uumannissap tungaanut. Tassa. Annernalaarsimassaaq taama sakkortutigisumik toqqissilluni. Aat. Umma. Arnarissaq Møllerip timini assut atorluartarpaa. Arsamik illersuiniarnermini. Inga Thomassen qanormita iliuuseqassava? Isimminnissaanut inissaqarpoq. Uassa! As! Arriivisillugit aajuna. Teqeqqorpiarpiarpiannguani inissillugu. Periarfissatuannguami taamaattumik pissarsigami soorunalimi ingerlaannarkusunarnerpaamik isertippaa. UB-83 ataaseqartillugu isertitsisuuvoq nummer 8, Inga Thomassen. Sunaana pillugu siggartoqartoq unioqqutitsineq. Suu, UB-68-iminngaanniit. Minutsit pingasut sekundit 20 amigaataaneranni marloriarlutik unioqqutitseqqissagunik UB-68-ermiut strafferfigitittussaapput meterinik qulingiluanik ungasissusilimminngaanniit. Taamaattumik immaqa aamma Inga Thomassenitut trippilillaqqitsigisup taanna atorluarlugu frisparkiliorniarsarisoqarsinnaavoq. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissamut. Karoline Malakiassen periarfissarsiorpoq. Suunukinnik sipaarnissaminnik periarfissitinneqarpallaanngillat. Suu. UB-68-ermiut målinik arlaqarnerusunik siuarsimasimasuugunik. Karoline Malakiassenip anersaartortinneqarnissaminnik periarfissarsisimassagaluarput. Suu. Kisiannili mumereernermi suli unammineq pissanganassuseqarluni nangeqqissinnaavoq, takussavarpulli muminnissaq sioqqullugu unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq. Iserteriarsinnaavaa. Illuanut saareerluni arpariaannanngorsimasuuguni. Suu. Illuanut saanniaqqaarneq taanna. Inortuissutaasunut ilaagami. Minutsit marluk amigaataapput. Minutsi ataaseq sekundit 25 amigaataasut. Siumut tunniunneqartoq Hanne Mathiassenip angumerinngilaa. Taamaattumik målit saavaninngaanniit UB-83 arsamik aallartitsivoq. Tassa ullut pingajussaanni unammineq maannakkut malunnarpoq ukua unammisut eqqarsaatigalugit malunniuteqqalaalertoq sukkassuseq eqqarsaatigalugu. Kisiannili kunani ippassaq aamma sukataarnikooqisuni. Ullumikkut sukataarpallaanngikkaluarput I-69-ikkut Nuullu. Taakkua isumaga malillugu qasujaassutsikkut piareersimangaatsiarput, taamaattumik Aqagumut imaassinnaasoq malunniuteqartoq. Tassa UB-68-ip I-69-imut unammillersinnaanissaa eqqarsaatigalugu. Suu. Unamminermi siullermi Nuummut aallartikkamik sukataartorujussuullutik UB-68-ermiut aamma pissanganartumik akersuutingaatsiartuusumik. Tassani unamminerup qanoq naammassiumaarnera naatsorsukannarlugu immaqa tassanngaanniilli nukinnik sipaarneq eqqarsaatigineqalersinnaasutik ilagisinnaavaat. Suli tassanngaanniit misileqqissinnaavaa. Aana. Sekundit 36. Uuminnissamut amigaataapput. Christina V. Lange. Arsaq tallimik. Aajuna. Taanna kivittuulaaramigit taamaasilluni. Aamma kivissimanngitsuunngillat nivingasinnarlugit frisparkimik tunineqarsimassanngikkaluarput. Aajuna isertitsissutaasinnaasoq. Suu, isertittaarama. Nummer 11. Torpariaqarami taamatut inissisimalernermi. Hanne Mathiassen isertitsivoq. Tassa immaqa unamminikkut misilittakkat annertunnginnerat tassani takusinnaavarput ippassaq soorlu assersuutigalugu I-69 Nuullu unammimmata. Målip saavani. Suu. Arsaq taamatut inissikkaangat ingerlatiinnaavik peerneqartarpoq. Alaaguma angajorpaa Arnarissap. Tamanna Arnarissap susassaqqinnartarpoq assorujussuaq. Minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatigiittoqarsinnaavoq. Taava tassa taakkua minutsit qulit qaangiutilerneranni arsartut mumereernermi arsaatissallugit piariileriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit nipangerlaarpugut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut.